siyaghuhu. Panèka abhâsa bânnya'-bânnya' lafalla dzikir bân bânnya'-bânnya' sighatta dzikir. Dzikrullahi, dhinèng adzikir dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi jami'i siyaghihi, kalabân sakabbhiyânna bânnya'-bânnya' sighatta dzikrullah. Dawaun, panèka dhâddhi obat, li amradil qulubi, è kaandi' bânnya'-bânnya' panyakètta bânnya'-bânnya' atè. Wa ilalin nufusi, bân bânnya'-bânnya' panyakètta bânnya'-bânnya' nafso. Ilal yakni illah, panyakèt. Bentuk zikir yang seperti apapun, ka'dinto tetap menjadi obat. Tuh. Famin hadhihi siyaghi, maka panèka satengnga dâri bânnya'-bânnya' panèka sighat. Dhinèng la ilaha illallah. Lafal la ilaha illallah, ay la ma'buda bihaqqin fil wujudi illallah. Wa minha, bân panèka satengnga dâri as-siyagh, bânnya'-bânnya' sighat dzikir atau alfadhu dzikir. As-salatu 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam, dhinèng maos shalawat ing attasè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal istighfaru, bân istighfar, astaghfirullah, Rabbighfirli. Wa ba'du asma'illahil husna, bân satengngana bânnya'-bânnya' asmana Allah al-husna, sè bhâghus. Al-husna sifat dari asma. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Latif, ya Latif, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahim. Asmaul Husna. Wa minha, bân panèka satengnga dâri ka'dissa' alfadhu dzikri al-ismul mufradu, dhinèng isim mufrad dâri lafal Allah, Allah. Nyatana Allahu, nyatana lafal Allah. Asma sè kadhibi', yakni tanpa nyebut asma laèn. Wa ha, bân enga'-enga' kadza akadhi ka'dinto saterrossa. Wa kullu hadhil adwiyati mustakhrajatun min saydaliyatil Qur'ani wal hadits. Bân dhinèng sabbhân-sabbhân panèka nyatana bânnya'-bânnya' obat. Panèka èkala', èsoprè kalowar dâri apotikka Al-Qur'an wal hadits, bân hadits. Yakni, nèka ètasybihaghi, seakan-akan Al-Qur'an padâ bân apotik sè anambhâi dâ' ka panyakèt. Obat èkala' dhika sakabbhi. Wa bima anna siyaghal adzkari katsiratun mutanawwi'atun, bân kalabân kanyata'an otabâ bhârâng, bânnè. Wa bima anna siyaghal adzkari, bân kalabân ollèna saongghuna ponapa bânnya'-bânnya' sighatta otabâ lafalla bânnya'-bânnya' dzikir, katsiratun panèka bânnya', mutanawwi'atun, tor sè acem-macem. Wa likulli sighatin ta'tsirun, bân panèka èkaandi' sabbhân-sabbhân sighat. Ta'tsirun, dhinèng pangaruh, qalbiyun, sè bhângsa atè, khassun, sè khusus, wa maf'ulun, bân sè èmaf'ul, èlakonè, èberri'i efek, nafsiyun, sè bhângsa nafso otabâ jiwa, mu'ayyanun, sè ètantowaghi. Fa inna mursyidi sadati sufiyah, maka saongghuna pasèra bânnya'-bânnya' sayyid, pimpinan, towanna olama-olama sufi. Mursyidi nèka jamak mudzakkar salim, ennonna èbuwâng karna dhâddhi mudhaf. As-sadah jama'an sayyid as-sufiyah. Atibba al-qulubi, bâdâl nyatana bânnya'-bânnya' dokter, bânnya'-bânnya' atè. Mursyidi sadah sufiyah nèka èberri'i sifat, mereka itu adalah dokter-dokter atè. Wa wurratsar Rasulil A'zam, bân bânnya'-bânnya' ahli warissa Rasul Al-A'zam sè Maha Agung sallallahu alaihi wasallam, fid da'wati, è dâlem ada'wah dâ' ka Allah, wat taujihi, bân aberri' arahan, wat tarbiyati, bân aberri' didikan. Ya'dzanuna, panèka aberri' idin pasèra kabbhi mursyidi sadatis sufiyah li muridihim, è kaandi' bânnya'-bânnya' muridda, orèng-orèng sè asajjhâ ka Allah, sè ajhâr dâ' mereka, atau sè asajjhâ dâ' mereka kaangghuy dâpa' ka Allah. Kabbhi èngghi as-sadah as-sufiyah, Bi adzkarin, kalabân bânnya'-bânnya' dzikir, muayyanatin, sè ètantowaghi. Tatanasabu ma'a ahwalihim wa hajatihim, sè nyocokè ponapa adzkar, asartana bânnya'-bânnya' tèngkana otabâ kondisina ka'dissa' muridihim, muriduhum. Wa hajatihim, bân bânnya'-bânnya' kabhutowanna muridihim nèka. Wa turaqqihim fis sairi ila ridwanillahi, bân maongghâ otabâ matèngghi ponapa adzkar him dâ' ka ka'dissa' kabbhi èngghi muridihi fis sairi è dâlem ajhâlân ila ridwanillahi, dâ' ka ngaollè ridhona Allah Ta'ala. Tapè walaupun dzikir nèka bânnya', walaupun dzikir acem-macem, hakikatta, praktekka, ulama-ulama tasawuf yang mana mereka itu adalah dokter bagi atè-atè sè matè atau sè sakè', ka'dinto ketika memberikan adzkar dâ' ka muridihim, dâ' ka santrè-santrèna nèka ta' kabbhi padâ. Bâli bâdâ adzkarun muayyanah, tapè dzikir khusus sè sasuai kalabân arè kondisina takabburan, arè kondisina lemma'an, arè kondisina apa bâlâi semacam. Dhâddhi bâdâ dzikir wajib, bâdâ dzikir sè sasuai kalabân ahwal. Anapa mè' saka'dinto ca'èpon? Wa dzalika, bân dhinèng ka'dinto èngghi ya'dzanuna bi adzkarin muayyanah. Sè èberri' idin nèka coma, ya, baca dzikir rèya. Ya, baca dzikir. Wah, la, sakabeh dzikir ka'dinto. Kama yu'ti, panèka akadhi ollèna aparèng at-tabibul jismani, pasèra dokter sè bhânta bhâdhân. Lil maridi, è kaandi' orèng sè sakè', anwa'an, dâ' ka cem-macem bârna, minal adwiyati, dâri bânnya'-bânnya' obat, wal ilajati, bân bânnya'-bânnya' panyembuhan. Tatala'amu, sè sasuai ponapa sè adwiyah wal ilajat ma'a ilalihi, asartana bânnya'-bânnya' panyakèdda ka'dissa' èngghi maridh, wa asqamihi, bân teggessa bânnya'-bânnya' sakè'èng kabbhi ghi' maridh. Dokter pun onèng bahwa obat acem-macem, tapè èberri' obat sè sasuai kalabân panyakèdda. Tsumma yubaddilu, maka karè-karè angobâ pasèra, aghântè'è pasèra tabib dokter lahu è kaandi' maridh. Ad-dawa'a, dâ' ka obat, hasaba taqaddumihi, atong-mètong kamaju'anna maridh, orèng sè sakè', nahwa syifa'i, nojjhu dâ' ka kabârâsân. Lagi pan cek-cek polè, ollè samènggu aghi' cek. Oh iyâ, kakè la ollè perkembangan. Iyâ, obat lanjutanna. Padâ bân murid, akadhi ka'dinto. Oh, kakè la ngamallaghi, oh, kakè la molaè tennang, oh, kakè. Maka bâdâ dzikir ca'èpon. Ala kulli hal. Wa lihadza, bân karna ka'dinto, la budda qatu. Ta' nèng bhunten, la budda ta' nèng bhunten, yakni qatu atau wajib lil muridi saliki. È kaandi' murid, orèng sè anojjhu ghuru kaangghuy dâpa' ka Allah, atau nojjhu ka Allah. As-saliki sè ajhâlân kaangghuy dâpa' dâ' ajunan Allah, ayyakuna dâ' kodhu bâdâ. Pasèra ka'dissa' murid ala silatin panèka è ngatasè silah ikatan bil mursyidi atau hubungan kalabân sè aberri' irsyad. Yastasyiruhu halè nyo'on isyarah pètodhu pasèra murid hu dâ' mursyid wa yudzakiruhu bân patang makènga', matang ghi' mudzakarah, yakni ajhâr, patang ajhâr. Ajhâr, pasèra ka'dissa' murid hu dâ' mursyid. Wa ya'ridu bân abhâbhârraghi atau angatorraghi pasèra murid alaihi ngatè mursyid ma dâ' bhârâng yajidu sè amangghi pasèra ka'dissa' èngghi murid hu dâ' ka'dissa' mursyid, hu dâ' ka ka'dissa' ma fi dzikri, dâlem dzikir. Min fawaida ruhiyatin, dâri bânnya'-bânnya' faèdah sè bângsa ruh, wa ahwalin, bân bânnya'-bânnya' tèngka sè bângsa qalbiyatin, sè bângsa atè, wa hudzuzin, bân bânnya'-bânnya' hadz, kaollèyan, bâgiyân, nafsiyatin, sè bângsa jiwa. Maka pan marè ngamallaghi dzikir ka'dinto, ngamallaghi dzikir, ngabâlâ abdhina, alhamdulillah, samangkèn ta' patè kèr-pèkkèran, lebbi fokus manabi ibadah bân samacemma. Nèka istisyarah, mènta pètodhu. Ngacarèta. Nèka carèta bânnè kèng aromasa la hebat, tapè kèng istisyarah. Oh, mon la dâ' iyâ kakè kènga'è neng è dinna', jhâ' sampè' bâ'na riya', jhâ' sampè' bâ'na ujub, jhâ' sampè', jhâ' sampè', ya tambâi dzikir kènga'è. Yang lambâ' dzikir sè yu'atsir ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan paham dâ' ka ma'nana. Neng iyâ dâ' ka'dinto èkoca'aghi mon istighfar kaulâ bân panjhennengngan kodhu istihdar kasala'an-kasala'an. Shalawat istihdar kaagunganna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betapa kaulâ bân panjhennengngan andi' parmotangan dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Betapa cintana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad nèka bahkan sampè' sèdhâna ghi' kaulâ bân panjhennengngan sè kapèkkèr. Bân saterrossa, termasuk la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa bidzalika, bân kalabân ka'dissa' alaporraghi atau mènta isyarah dâ' ka muridda, yataraqqa fis sairi, sajân meningkat atau sajân ongghâ pasèra murid fis sairi dalam ajhâlân nuju dâ' ka ajunanna Allah. Wa yatadarraju fis sumuwi, bân ongghâ ghân dhiddhi'. Yatadarraj. Ongghâ ghân dhiddhi' pasèra ka'dissa' èngghi murid fis sumuwi è dâlem katèngghiyân al-khuluqi sè masalah. Ongghâ ghân dhiddhi' dâlem kabhâghusân akhlak. Wal ma'arifil ilahiyati, bân bânnya'-bânnya' pangaonèngan sè bângsa ka Pangèran. Maka beliau membahas aslina ghi sighat-sighat nèka sakamma bhâi andi' pangaruh. Bisa dhâddhi obat dâ' ka atè, bisa dhâddhi obat dâ' ka nafsu. Coma tor kadhâng dâri as-sadatus sufiyah sè dhâddhi mursyidun, ka'dinto aberri' sesuai kalabân kabhutowan. Sengka'an, anuan, ta' dikahadiran, bâlâi samacemma, nyambi èbâlâi cara-cara bân pakèngan.